Pamiarsa, panyiuan jukung layar mini tanpa awak meriahang Pantai Spice Dive Lovina. Daweg galah semeng kantos sandi, jukung inucap ngamiletin lomba ring Lovina Festival warsa 2026. Wénten 1.330 pamilet jukung mini, salantang lintasan 200 méter. Wilangan inucap sayan nincap, sayahang ring warsa sadurungnyané, sapisanan dados panaut majeng wisatawan. Gegiras krama ngamiletin lomba jukung layar mini ring Lovina Festival warsané mangkin dahat nincap, sawatara 300 jukung. Angga pariwisata Pantai Lovina sapisanan pinaka prawartaka I Nyoman Aryawastawa maosang, agengnyané panaut pamilet ngawinang prawartaka nyineb pendaftaran ngriinin. Pamilet nénten wantah rauh saking Bali, nanging taler Banyuwangi, Jawa Timur. Raris, Kepala Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan Gede Melandrat maosang, acara inucap kaaptiang sida nangiang gegiras bari krama Bali. Tios punika, antuk nglestariang jukung layar mini sané sampun duké nguni, mapaiketan sareng kabudayaan miwah kauripan krama pasisi ring Buléléng. Dengan baik tanpa dukungan dan kerja sama dari berbagai pihak. Untuk itu, kami menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh pihak yang telah berkontribusi, baik pemerintah daerah, panitia, maupun masyarakat. Ari Astawa ngaptiang, lomba puniki sida nincapang pangrauh wisatawan miwah nglimbakang perekonomian krama ring Pantai Lovina. Kegiatan Lovina Festival ini tentunya akan memberikan dampak yang luar biasa buat kami, terutama para pelaku pariwisata secara ekonomi. Ini luar biasa. Antuk katah wilangan 38 yuta majeng para jayanti, lomba jukung layar mini puniki dados hiburan unggulan ring Lovina Festival warsané mangkin. Yasri Yuli, Bali TV.